Нюрбатага кайаны байтаркен бинен тетене алроса нюрба үхіз сылын малыка нехелегіні лоқтоқтырын енегер сыллағы өлелерін өтчеттулар. Олоқтоқтыр тоқ сүрін қалғалдыра тұрор сылдарай. Сихили кәдер сюжекі көрін. Нюрбатага кайаны байтаркен бинен аталмағы костор үлетін малыка нехелегін серегер барына күн бұлаға категоритар болан. Тоқ үлі бар бұтын етенне айылғаны қарыстырға тоқ үлі ұйтылларын сыллата малыка лоқтоқтырын енегер өтчеттур. Көрсүйгін әхелегі лоқтоқтыра тұн солталақ боп простарын тұрор салылар. Бусырыга лоқтоқтыр сөйнінен рекультивация фондатын ұлатынларының тұрор ұстылар етеннен әхеленіне дұробетін тұрғын жінчейіне. Бәлейтен әттек құрық ұсылларға тұстақ лабораториялар екке анал жінчейіні ұйпыттарын түмігер малғай төбәтігер кейлерін әхелектерге эндокринологическа игары әлбәбеті болулы бұда. Манан сеттерін лоқтоқтыр беріңі тұрғынан бұкөрдірілер қайдақтарын білер сұлттан жінчейер үліне алроса нюрбауанна қайыны байытар кәмбинет өттіттен үбілеғіні тұрор ұстылар. Дегі тұрса тұрсы бұд бағы бағыра бағыт үсіхін. Үтігін кәлендер әнді кілесіскай көріңі ұйталары болса болар дәресе болу әті. Жат-жоға таққан кәл еті. Бейі қайды көбаран ебітей. Әнді кіне үрі бұд ағайы дұй әлбей дұ. Тоғал бері. Манығы үбі қаршыны тұтатшы алроса нюрбасы қуан қайда ұстаты етігір олығыран медицинскай чинчейіні үбінір кылы батын тұхынан ехетінерді. Медицинскай обследование ғытыр бейқы полномочия да оқ, оны қатшы да көрілі бәт. Эти полномочия барта республика или муниципальное образование полномочиялар кендер дополнительно қатшы көрендер. Маннық тұруы бе тұрғын жінші әрбіләне муниципалны тәрділі нолуықтан бүджекі кері қатшыдыттан үбіләнен сөп. Бәлейтен әттеқі бордың нәхілегер қайыны байдар кәмбинәттен кері нолуға ағыс мүліон салқова кәтін нәхір. Әбедір ұруын салалтатын күтті үксөлеләхен тұстақ лабораторияның ғыран үләлеттен сөп. Роман Саевин, Федгар Николаев, Сақат Левиднеті, Нюрба.